prosiect gwybodaeth ddigidol Conwy. Mae prosiect gwybodaeth ddigidol Conwy yn defnyddio cyfryngau cymdeithasol i ymgysylltu â phobl ifanc y Sir Conwy. Defnyddir y llwyfan dwyieithog i farchnata a gwerthuso darpariaeth yng Nghonwy, ac mae bellach yn rhan anhepgor o wasanaeth ieuenctid Conwy. Mae gan y dudalen dros 1,975 o ddilynwyr, felly dyma'r dudalen Facebook dwyieithog gan wasanaeth ieuenctid yng Nghymru sydd wedi'i hoffi fwyaf. Mae'r prosiect yn caniatáu i wasanaeth ieuenctid Conwy gyrraedd pobl ifanc yn y sir yn rhwydd a chyflym, hyd yn oed yn yr ardaloedd mwyaf gwledig. Grassroots, adrannau cerddoriaeth a chelfyddydau digidol. Bydd y bobl ifanc sy'n ymweld ag adrannau cerddoriaeth a chelfyddydau digidol Grassroots yng Nghaerdydd yn cael cyfle i ddefnyddio offer safonol y diwydiant i roi cynnig a recordio a chynhyrchu cerddoriaeth, creu fideos a ffilmiau a gweithio gyda chyfrifiaduron a graffeg. Mae Grassroots yn rhedeg ers 1979 a bydd hyd at 200 a hanner o bobl ifanc yn mynychu bob wythnos, a bydden nhw'n cael eu hannog i gyflawni eu potensial, ac yn aml iawn yn cael llwyfan i arddangos eu doniau. Beth bynnag fo'r syniad, bydd Grassroots yn cynorthwyo pobl ifanc i'w reddi. Prosiectau tanau glaswellt Glyn Rhedynog. Pan ymgynghorwyd â phobl ifanc yn ardal Glyn Rhedynog yn Rhondda Cynon Taf, fe wnaethon nhw ddweud fod diogelwch cymunedol yn fater pwysig iddyn nhw. Roedd tanau glaswellt yn fater penodol. Mae agosrwydd Glyn Rhedynog at fryniau gwledig yn golygu fod tanau glaswellt yn broblem yno, ac nid oedd pobl ifanc yn teimlo'n ddiogel yn eu cymuned. Ymgeisiodd y bobl ifanc am arian i greu blog fideo ynghylch effeithiau tanau glaswellt ar eu cymuned. O safbwynt pawb sydd wedi'i effeithio, yn cynnwys y sawl sy'n cynnau'r tanau, swyddogion y gwasanaeth tân, swyddogon bywyd gwyllt, swyddogion yr heddlu ac aelodau'r gymuned. Dangosodd y gwneithurwyr ffilmiau ifanc i DVD am y tro cyntaf i 120 o bobl ifanc eraill mewn digwyddiadau ddiogelwch cymuned. Ac o ganlyniad i'r prosiect hwn, bu gostyngiad sylweddol yn niferoedd y tanau glaswellt yn yr ardal. Prosiect adfywio Tregatwg. Fe wnaeth Gwasanaeth Ieuenctid Bro Morgannwg weithio gyda nifer o bartneriaid i ddod â phobl ifanc ynghyd i adfywio darn o dir er bydd eu cymuned trwy greu murlun. Ariannwyd prosiect adfywio Tregatwg gan Ymddiriedolaeth Ieuenctid yr Heddlu, ac fe wnaeth y prosiect ennyn diddordeb pobl ifanc yn bositif. Cydweithiodd y bobl ifanc i ymchwilio i'w hardal a chynllunio a chreu'r murlun. Mae'r prosiect celf wedi cynnig rhywle i'r bobl ifanc leol fynd iddo. Rhywbeth i gymryd perchnogaeth ohono, a rhywbeth y gallan nhw a'u cymuned ymfalchio ynddo. Stiwdio Recordio Cerddoriaeth YMCA Abertawe. Mae Stiwdio Recordio Cerddoriaeth YMCA Abertawe yn rhoi'r cyfle i bobl ifanc sy'n dod yno i gyfranogi mewn amrywiaeth o wersi lleisiol a cyffurynnau am ddim, a sesiynau ysgrifennu geiriau caneuon, cyfansoddi cerddoriaeth a chyfansoddi caneuon digidol. Gall pobl ifanc ymarfer, defnyddio'r stiwdio recordio neu drefnu sesiwn gydag un o'r tiwtoriaid, sydd oll yn gerddorion brwdfrydig a dawnus. Bydd y stiwdio gerddoriaeth yn mentro ymhellach hyd yn oed trwy fynd ag offer ar y stryd i ysgolion, clybiau ieuenctid a hyd yn oed darpariaeth i bobl ddigartref, gan gynnig cyfle i'r bobl anoddaf i'w cyrraedd. Bydd y pobl ifanc yn pennu eu targedau eu hunain ac yn datblygu cynlluniau gweithredu. Mae rhai hyd yn oed wedi ennill achrediadau, dod yn wirfoddolwyr neu geisio cyflogaeth o ganlyniad i'r prosiect.